Bui kholpaijak ma ta khana rogo per phiwano bwkhwrwi bwkhwrwi hai. Ei, kaisiri muya phaina phaimani, naiphai. Tini khai ang phung dotino bwchakha, ekdom aisri sri si tabuk, nokbar bo sip sip. Phung kaham jotono no haino hai lamsok pio. Tabuk nahani bwswk phung aisri sri. Sal bo phaiyako 4:30 si. Para o ba dotino aio. Iko yang khai rabat bagan rok. Yang khai narikra rok. Pun pungmani bo norok khanai mankha na be, be o pun khajagwi tongma bagwi bo pungwi tongkha, hwnkhe tini to bazar ni din yango, hwnkhe chwng pun bazar o phalwi risinai, hwnkhe amoni bagwi no chwng kaisa jaga o thanai, hwnkhe kisa doti doti bwchalaikha, tabuk to early morning 4:30 si baji tongkho. Iko mokhai ani mani wak, bo saichung tongphano wak bo aro waisa aro waisa khe adar naharwi ba bini chamani bara rok baino abo hai kheno pusiwi bo wak lirwi tongo. Tei bini musuk, musuk bo bisi kwrwi kha, baksa phalwi rikha, tabuk tinta no tongsio, ek, dui, tin. Hinkhe baba bo kwrwi kha ba. Ang to para o se phaijak hinkhe ani para ni vlog no wngnai. Ani para rok no nang phunugwi tongo. Malai ba tin jona ni pink color sing thangsi bla. Ba mama ni bwkhanai le naithok sok khai rikha nono. Bini bai na apo nongjak liya ta himdi mama himdi. Muya phai legra chwng ta muya muya. Than bwskang kasari. Nwng ran ta tari tong ang bo thanai ble. Cherai rokno bo haino chwng twlangwi thanglaikha. Tamni hwnmale borok oro tongkhai buma kwrwi kabwi tonglainai. Hinkhe jotono gari o dawi chwng twlangwi thanglaikha. Ei, kaisiri muya phaina phaimani, naiphai di. Ha? Scanner na hi ko muya phaisi tongkha. Hai da, hai. Ei, ko yang khaksa khai huk khaijak. Mai da kai khe sida huk khainai rw. Tama bo bwrang le huk kisi ada mada kwchar majara khlai abo. Khlai ka bai yang japhang ni simi khlaina nango. Kaya khuna huk rudru sing na. Obo da gangla rok kaijak. O ma hasi hamya bole buko watwi kwrwi ni ta na. Or kha podol khipa da kai ri phai. O a huk khlainai rok kai ta na. Ei ko hugo sok paikha. Gangla watwi kwrwi ni hamya ta. Gangla simi da kai bwrao. Danta rok bo sarjak. Ei ko. Chikon, chikon. O, yang khai para. Omo khai Isiripani bagan. Iko Isiripani bagan. Oma, muya phaina phaimale ang sokai koda handi. Isiripani bagan norok nugwi mankha na. Iko sab sab bo Isiripani. Isirini papani hugo phaina muchung phaibai di. Iko handi omo aswk khe kuchuk lama kisa phano nuhurjakya. Ei kisa kisa gari torma nuhuro. Chini para bai onek hakchal mo chwng. Muya phaina bagwi phaikha oro. Obole chini bagan se hinkhe bo oro khai muya tongana hinwi phailaikha ta bolong bo hamna nang. Isirini mami khai bising hap thang paikha. Muya rwtwknani hinwi nahadi. Iko ang khai hakati khe khunna rwngya saka sakani khai. Khe chwng age rogo bo oro nini muya phai phai twlango. Emo khai sokma bagwi tabo bol nahana kha kaham ta je bol nangnai rok khai nai man ta mo bol. Kwlwi muya hakati mankha kwnwi. Pa twksa kanani bohot tongkho he da. Muya khurnai ko nahadi. Biyang twi kwlai hino omo biyang twi, omo twi je simi. Go wa khai. Muya phaima hinjak lak da hita. Muikhumu manphi uga tei kaisa tasing khe muikhumu athukiri tabuk khai buphang muikhumu iko. Bisi le bangya. Bui kholpaijak ma ta khana rogo per phiwano bwkhwrwi bwkhwrwi hai. Iko chwng oro phaisi phung ai phaisi o, oro se sal phaijak iko. Chwng 4:30 o no nokharwi phailaikha aswk kaino aisiri sini muya phaina phaimani. Iko nahani muya phainai rok phai tongkha. hapjak, bwsajwk khai bumano rwtugwi tongjak, iko. Di, gari nokha de, mobile ton di. Bujala tamo sula. Dodi. Iko kuai bagan rok. Takhai ang phantok khanai phantok. Mo chini para bai onek hakchal, tokhono bagan naina bagwi chwng. Phung siri siri no phailai kha, mukhung rok tongma no hinwi kisa tongma kha. Ai, pata bo phantok khagwi nai nai khe. O, banta rok kaijak lai ko. Kela masi. Phantok bo tei kuskang kha kaijak. Piya rok tong tong kha, ang piya kirigo. Phantok, phantok. Phantok khangmani pore kaisa malai ang do. Phantok bagan hapgra. Ha? Mama khatok mankha. Teisa miya dul phan khe sek ojon ojon. Tini thanani po. Tin thangkhe tamo wng ba ma? Current rok kwrwi. Bai bai khe kap. Bai bai khe kap dosala. Dosala. Bo miya kha, wngkha jak ya. Ba, phai. Ari ko chwng khe pon rok se phalna phaijak twi bazar o. Pon phalwi kwlang khalai sinai na. Muya phaina bo phaikha, pon bo phalai sinai. Khoroknwi rok khai. Dukana. Tam tam paikha biko phunuk lana? Mokol. Mokol. Mama chwng Agartala thanglai sinai nama? Agartala thanglai sinai. Papa khatangjak tongkha bwla ma? Hingke nwng oro tongnai. Omo hai jat bati jeli bwsa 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 bwle. Gari o salai paiwi. Budi. Ani gari nosto khaina budi. He mono tongma ulta baru khlaina. Ako yak si ulta khe sorajak. Bwsa nang muchung ya, tu chuk pai tong. Nogo bo phai sok paikha hwnkhe ba tabuk khai ang muya khugwi tongkha. Puilani khukmani hwnkhe to ang nogo rwi rohorkha songdi hinwi. Mokhai rwgwi ang twlangwi thana bagwi khe mansokha takari tinta no, ma pungkha khukmani pore o. Hwnkhe ani vlog no ang aswk log riliya, current rok bo kwrwi ang kisa kisa se haino ma khaisio vlog. Hwnkhe teisa ani kwtal vlog o malai lai sinai, tata.